Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw 35-anr dzaw ma. Bar-eu gar-awr sher, aqjeq arbar mawrlar nga. Or, byaqbanq-aer jav nga lawq. Byaq deuq jir ghawqmyani jawr nga. Aqjeq garkawv aertaq maqsiq nga lawq, byaqcu garkawv maqsiq nga. Saqlaqma tiqpov gui maeq ma de, aqbur aqli deuq yawmuiq nar-aq taq yawq. Aqbawr tuq-aq, byaqcu nuima zawr anr-eu mae. Caerjir tiqjawq byaq byaqbanq baftaq-awr cu taq-euq mae. Byaq baer duidui-ir mawf-eu mae. Tiqnan nyiq nan kaq tiqpov byaq uir ghae, byaq boeq ghae beuq anq-eu mae. Anq khawf anqmuiq-awr, dzaq khawf yadzaq kuir-eu mae. Aqbawr tuq-aq, aqmyanluf byaq uir dzaq-eu mirnae jawrsar dov-eu mae. Byaq uir-aq, tsawrhaqzaq gharduq muiq-eu mae. Or, byaq uir garkawv nya lawq. Aqbawr tuq nae cu taq-euq byaq nga jer. Aqduimaf byaq uir dzaq nar, aqduimaf jawrsar dov garkawv, muiq jawrsar dov paw, zawr mar guiqlanq baw garkawv aertaq garkawv pyeuf mae lawq. Aqduimaf khawf byaq uir dzaq nar muiq mae jer. Aer saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma de, mur par narhaq-awq. Aqbawr tuq-aq, byaqcu nuima zawr anr-eu mae. Caerjir tiqjawq byaq byaqbanq baftaq-awr cu taq-euq mae. Byaq baer duidui-ir mawf-eu mae. Tiqnan nyiq nan kaq tiqpov byaq uir ghae, byaq boeq ghae beuq anq-eu mae. Anq khawf anqmuiq-awr, dzaq khawf yadzaq kuir-eu mae. Aqbawr tuq-aq, aqmyanluf byaq uir dzaq-eu mirnae jawrsar dov-eu mae. Byaq uir-aq, tsawrhaqzaq gharduq muiq-eu mae. Iqnan yadzaw sanqbof-aq, bya laer aer-eu sanqbof hawmawr pyeuf mae. Bya yawhuiq bof, ghaq bya yawnyir bof pyeuf mae. Iqnan yadzaw dawqtsuif uqdzan-aq, byaq uir-aq tsawrhaqzaq gharduq muiq-eu mae. Byaq uir, byaq, bya, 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 byaq, byaq uir, byaq uir-aq tsawrhaqzaq gharduq muiq-eu mae. Nymrpov banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof deuq gui dzawq ma. Byaq uir, byaq, bya, bya, a, bya, byaq, byaq uir, awr, byaw, byawf, marbyawf, an, byan, byanr, marbyanr. Nymrpov saqlaqma narhaq gui caw yawr lawq. Byaq uir, byaq, bya, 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 byaq, byaq uir. Nymrpov banqkeuv huiq keuv-anr narhaq paw gui caw yawr. A, bya, byaq, byaq uir, awr, byaw, byawf, marbyawf, an, byan, byanr, marbyanr, marbyanr, byanr, byan, an, marbyawf, byawf, byaw, awr, byaq uir, byaq, bya, a. Nymrpov aqbur aqli deuq yawqha gui nya nar, Kali ghawqmya pov gui dzawq yawr. Iqnan yadzaw dawq kavdanr-aq, khawf laer aer-eu sanqbof heubof pyeuf mae lawq. Aqbur aqli deuq khawf laer aer hawsher. Khawf. Ghaq dzawq yagui garkawv deuq pyeuf mae. Mir aqbur aqli deuq nuima lafkhoer ciqcurni yagui haw. Nymrpaq tersar guirdov guirdov-ir lawrlawr guihaw-awq. Nymrpaq saqlaqma nae tiqkawv lof-aer guidzaq ma. Zaqmiq aqbur-aq, ghawrmawr shaevdzeuf arnavni muiq khawf, nuima maqmuiq nar, yawmuiq khoer-anr lavcawv jir-euq gar dur-eu mae. Khoergar durni, ghawrmawr shaevdzeuf maqmuiq khawf, nuima muiq nar, aqcawq yaler-eu mae. Teumirnae, arghaer lavmuiq-eu navmaqtser, nuima muiqni lavsav-awq. Aqbur aqli nawmaf deuq taef tiqpov par guihaw-awq. Jir nar aqduimaf sanqbof bof dzaw ma lawq. Yawbae naqba tiq lafkhoer armar paw jav-eu arbof hawr-eu arcar paw jav-eu arbof durler nar arkawv sheu tawf-awr laer taq mae lawq. Aqbur aqli deuq yawqya jeqhu mr haw-awq. Nymrpaq saqlaqma nae tiqkawv lof-aer par mr dzaw haw ma. Byarghar, yawbyaq, hobyawr, marbyawf, hawqbyawr, byawv-eu, byacaev. Nymrpov-aq, iqnan yadzaw sanqbof armawr bya heu aqjox bof nga laer bof dzaw ma. Bya yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Bya yawnyir bof-aq heulof bof mae. Lafpaw jav sanqbof heudeuq khawf ghawqmya pov bof dzaw gui dzaw-awr, hobyawr, kuqbyanq, manqlanr byoe. Naeq-eu paw tiq hmq nar-iq, banqkeuv lafkhoer tsawrmyanr khar boftaq-euq lof-aer arbar bof-awr laer taq mae lawq. Tiq nyiq smr oeq laer oeq nya mae. Aqjeq garkawv aertaq nga laer, aqjeq arbar bof laer aertaq nga laer gui-awr nae aqbur aqli deuq bof haw-awr lawq. Arbar yawbae tiq hmq nar-iq aqjeq bof laer nga aernar, arbif aer nga lawr, arbif, arbif laer bof ma lawr aqbur aqli deuq. Nyiq hmq tiq hmq nar-iq byaqkuq lan jeq lawq, byaqkuq lan-a de. Smr hmq tiq hmq nar-iq byaev yaq nga, byaev yaq. Oeq hmq tiq hmq nar-iq saerbyaer jeq. Arbar heudeuq aqbur aqli deuq nuima har noeq dov nya lof-aer laejae nae bof haw-awr lawq. Nymr pov-a lawq. Lafov paw biftaq-euq arkawv deuq lafkhoer maqbof byan taq-euq byaq 15 jeq-eu tsawrmyanr bof-awr laer taq mae lawq. Aqduimaf byaq ghawqmya jeq jawr mae, byaq tsawrmyanr deuq-awr lawq. Heudeuq iqnan saqlaqma nawmaf irkanr ya mr-eu gar laer bifnaeq mawf mir-a lawq. Nawmaf siqnya armyav jeq nya laer par bof-anr nar maqsiqnya jir deuq, yawqha dawqpae jawr-eu yawqha aqda aqma aqpoeq aqpiq aqghoe aqmuiq deuq-anr yawqha pu cawq tsawrmawq deuq-anr narhaq haw-awr lawq, narhaq hawr nae lafov paw heugar ya par bof byan nae saqlaqma bi haw laf nya mae lawq. Gar bae aqduimaf byaq armyav jeq siqnya nga laer 15 jeq maqtser siqnya nar 15 jeq-awr par bof nae tiqkawv lof aqduimaf sharing jar nya taef-a lawq. Maeqhu paw tiq hmq nar-iq, bya hawr-eu biftaq-euq arbof deuq nae ngaq dawq, dawq ngaq dawq bofdov-awr laer nga lawq. Dawq khoerdeuq nae dawqcaev ngaq caev bofdov-awr jeq. Heugar nar-iq yajeq miqjeq-aer nga gar maqgar bya laer bif nar, heugar dzir nar-iq, ngar ter hawr-eu shiq ter bifnaeq taq nga lawr, yajeq miqjeq tiq hmq nar-iq, bif laer nga. Arnar-iq heulof durni, heugar ghawqmya jeq nya nga lawr, bif nar gar bae dawq tiq dawq bof nae dawq heu nae dawqcaev tiq caev bof nga, bif-eu gar nar arbif laer nya nga lawq. Arbif nar arbif nae tafler dawqcaev tiq caev laer bof nya nga. Tov durni heugar jawr ghawqmya hmq jav nga lawq. Byaer laer byaq laer, byawv laer, byan laer lawq-eu heudeuq nae dawq tiqdawq bofdov-awr nae, dawq khoer nae dawqcaev tiqcaev par bof laer nga heujeq aqbur aqli deuq yaqyaq yawmuiq par janr nae saqlaqmar bi haw laf nya mae lawq. Lafkawr nar-iq, heugar dawqcaev ngaq caev bifnaeq taq-euq mae lawq. Heugar jir ni gardov yaf heugar aqgeu dawq-anr nae tsaqler nga lor laer gar haw nae dawq anr-awr laer aertaq mae lawq. Mir aqbur aqli deuq yaqyaq yawmuiq janr haw-awr. Jir nar saqlaqma nae tiqpov par daeq dzaq ma lawq. Sarkawv ngaq caev-anr, tserbyanr ircuf shaev-anr sher, tiqbyan shaev-anr de, sarbyaq nae paerkhanq laeqtsiq shawr de, guir nar yawmuiq-aer byov taq lawq, arbyaef puf taq-euq garjir haw lawq jeq. Ghawqmya paw tiq hmq nar-iq, byaq garkawv nawr khar siqnya-eu myavni bof-awr laer taq nga lawq. Byaq garkawv nae tafler nae nawr aqjox siqnya le laer garkawv deuq khar siqnya myav bof laer nga lawq. Smq caev maqkaq, ngaq caev maqkaq, 10 caev maqkaq, nawr ha bof nya myavni bof-awr nae saqlaqma bi haw laf nya taef-a. Nae maeqhu paw tiq hmq nar-iq, lafov paw narhaq taq-euq dawq-anr nawr khar siqnya-eu lof-aer bof khof-awr laer taq nga lawq. Arkawv khoertav bof-awr jeq heugar bae narhaq taq nyiq dawq jav mae. Byaq lafkhoer aqdui dzaqnya-eu armyav jeq-anr ta jeq lawq. Yawqha dawqpae jawr deuq khawf narhaq nya, tsawrmawq deuq khawf narhaq nya mae lawq. Dzaqnya jeq armyav jeq jawrlar, maqdzaqnya jeq armyav jeq jawrlar laer narhaq nae bof khof yawr lawq. Nar nymq tiq hmq nar-iq, byaq dzaq-eu aqjeq gharduq gardanr tsoeq ta jeq. Byaq heudeuq-anr dzaq nar-awr lawq, byaq uir dzaq maqkaq, byaq heudeuq-anr dzaq maqkaq, aqjeq gharduq gardanr tsoeq la laer aer garkawv deuq pyeuf nga lawq. Aqbur aqli deuq muir par yawqha dawqpae jawr tsawrmawq deuq maqkaq narhaq-awr nae bof khof taq yawr lawq. Heudeuq janr jir nar aqdui iqnan uqshoe guidzeur yaf garkawv-aer dawr geur-awr nae iqnan sanqbof dzaw-eu 35 ya dzaw 35 heu dzaw arsaq saq yaf ma lawq. Aqbawr tuq-aq byaqcu nuima zawr anr-eu mae. Caerjir tiqjawq byaq byaq banq baftaq-awr cu taq-euq mae. Byaq bae duidui-ir mawf-eu mae. Tiqnan nyiq nan kaq tiqpov byaq uir ghae byaq boeq ghae beuq anq-eu mae. Anq khawf anq muiq-awr dzaq khawf yadzaq kuir-eu mae. Aqbawr tuq-aq, aqmyanluf byaq uir dzaq-eu mirnae jawrsar dov-eu mae. Byaq uir-aq, tsawrhaqzaq gharduq muiq-eu mae. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.